Ghoer gaq yaeqnir deuq lawr-iq yawqha navluf dawqcawq puq ma lawr. Iqnan jir ni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr-iq, jawrnan keuvlar-euq baqda mirnae aqduimaf guiqlanq dawq tiqkawv lof-aer narhaq lar ma lawr-iq, aqgeu deuq jawr-eu maqkaq-aer ma. Irkanr jawrluf-eu deuq maqaer, maqngeur nar aqcawq meuq-anr bae garja mrluf-eu deuq maqaer, nawr aqgeu deuq jawr lawr khawf ni aer ma. Miqyaer-eu guiqlanq-anr bae jaceuq-awr Miqyaer-eu guiqlanq dawq narhaq-eu jeq nar, yawmuiq jeq pyeuf mae lawr-iq. Nymr aryamq lafkhoer nar lawr-iq, yawqha navluf noeqshaq noeqzanq aryamq lafkhoer jawrluf taef laer ngar jir ni heulof-aer noeq ma lawr. Noeqshaq-eu myaq noeqshaq cuiv-eu nae maqngeur lawnmr-aq, yawqha navluf noeqshaq jeq-anr-aq maqcaev dzeur nya ni, yawqha navluf noeqshaq lafkhoer guv gaq lafkhoer jawrluf taef lawr-iq. Aqjeq mirnae aernar, kawq-iq nargawr heujir ni byov-ir nga-aer dur nar par pyeuflar laer yawqjawr navluf aqduimaf jir kaq-awq gaq duidui luf mya lawr-iq. Facebook meuq deuq maqaer, kaq-awq narhaq deuq maqaer, TV maqaer, yawqjawr navluf yawqnan navluf kawq-iq garkawv taef tsafgaq-eu mirnae aqduimaf jir ni ghawqmya pov nuima maqsar ni jawrluf-eu jir ni ghawqmyani jawr paq lawr-iq. Kawq-iq pyeuflar-eu baqdanae aqduimaf gar mr-eu jeq maqaer, aqduimaf pyur maqaer, sanqbof dzawyaq deuq maqaer, maqngeur nar garma can ir-eu lar-eu can tiq meuq tiq meuq can taf-eu maqaer, heu baqdanae aqmyanmyan lof-aer tiqjeq maqjanr nyani pyeuf-ir taq-eu mae lor-eq. Hawr nae tiqghaq lawr nar yawqha zaq nae, yawqha-euq miqyaq yawqha dzer-aq nae jawrkaq taq-eu khawf ni myanrlar-euq jawr mae. Ghoflar mawf-eu dawqpae jawr mawf-eu khawf ni, kawq-iq pyeufluf-eu baqda mirnae, khoer nae lof-aer ir-eu tawf-eu lar tawf-eu khoer khawf ni yawshaq mirnae, tiqghaq lawr nar khanqlanr luf-eu noeqshaq luf-eu jir ni jawr taef-a lawr. Hawr nae nymr nar jir ni aqduimaf taiq meuq-eu jir ni vaccine tsawv-eu laer, lartaqbav jir laejae luf nga lor-eq. Aqduimaf-euq kur deuq maqaer, maqngeur nar larkar shirkav deuq maqaer, awqsawq maqaer, purnav muiqbar deuq maqaer, maqngeur nar tsawrmawq deuq maqaer, nymr-anr danqbae-awr nae tsawv dav luf nga lor-eq. Tiqghaq lawr nar nar khawf ni tsawv-ir, tiqghaq lawr nar nar khawf maqtsawv peuq nya laer aer-eu khawf jawr-awr, jav ghaq jir ni ghawqmya jeq dovlar taq-euq baqda mirnae, khoer hmq yawmuiq-ar hmq maqmuiq-ar kaq ghawqmya jeq ngae-eu baqda mirnae, aqduimaf jir ni guvguv-aer jawrluf-eu jir ni jawr taef-a. Jarlif lafkhoer taqguv laer aqcawq nae caw tser-eu lor-eq. Armyav pov boftaq nga laer aernar, 365 pov boftaq nga jav-eu yaeqnyir deuq. Nar tiqkhof lafkhoer 365 nan par jav-eu mirnae, tav laer par tsaq-aer nga lor-eq. Aermawf-eu khoer nar, dawqtsuif khoer nar, yawqnan navluf 365 nan lafkhoer jir ni aqduimaf maqguv ni, aqduimaf maqguv ni lor-eq, maqkhanqlanr ni, Miqyaer lafkhoer ghoe-awr Miqyaer lafkhoer jan-anr nae daef-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf mae lawr. Iqnan tser-aer deuv ngar ja keuv mawf nar, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 22 nae 23 lafkhoer heugar tafler nae ja keuv mawf mir-a lawr. Jarlif heudeuq lafkhoer taf-aer nae lor-eq, taqguv laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-eq. Ardanq baelar nar, aqduimaf dzawgeuf lar paq ghae jeq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir nae dzawgeuf lar paq ghae jeq pyeuf nga. Jarlif heudeuq heugar maqkeuvle khoer juq paw nar, mirnan nanba ngaq nae ja dzeur-euq garkawv khoerkawv pyeuflar-euq mae lor-eq. Khoer aqgeu jeq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq ngaq par ghaq-anr bae bidzaq daef-euq, kaqmur ngaqsiq ngaqshaq nyiq mawr nae bidzaq daef ghaq-euq taf nar lor-eq, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq heudeuq-anr bae bi ghof-ir ni aqyawf dawq-awr nae tsawrhaq arma maqma deuq ghof-ir dzeur jir-eu taf nar, zaqlanr deuq jir ni lawq-anr bae bitsaev-ir-euq mae laer heulof-aer boftaq mae lor-eq. Teubaqda nae Sanqpaq Yeqsur bae hawmawr lef ngae tiqjawr nar, Sanqpaq Yeqsur-aq marmar ni aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghawqshaq gaq-eu nuima khoer anr-eu mae lor-eq. Yawqghaq navluf ghofler gar keuvni aqyawf dawq-awr nae, yawmuir paq-aer sanq naeq nga lor-eq, hanaeq-awr yawmuir paq-aer bi ghofler-euq mae lor-eq. Teumirnae heugar nae aqyawf nuima-anr bae hawmawr lar khoer-aq, aqdir marmar ni aqduimaf-anr bae ห่วงใย lawr noeqkeuv nga nuima keuv nga laer mawrlar mae. Nar khoerdeuq bi ghofler dzeur jir-euq taf nar, zaqlanr deuq jir ni lawqdziq-awr nae khoer paw baq-anr bitsaev-ir laer ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf tiq ghaq taef-aer gawqjawq gawqdur-anr bae davler-euq mae jeq lor-eq. Aqyawf tiq ghaq taef-aer ur gar davler nae aqjeq janr ler nga laer aer taf nar, ciqcur savni aqyawf tiq ghaq taef-aer jawrler-awr, aqyawf khoergar bae guiqlanq sharler-euq mae. Khoer-aq, aqyawf aryawf naeq-aer aryamq ymq-eu, Miqyaer naeq-aer aryamq ymq-eu, Miqyaer naeq-aer dawqpaeq taf gar bae aermawf mae. Iqnan aqduimaf-euq zir jir ni tiqkawv mae lor-eq. Aqduimaf Miqyaer-anr bae aryamq bifnaeq-eu aryamq khoer yabi jav. Uqshawq pawdzer laf maqngeur nar uqcif paw laf, tsofngaer ni ghae ngae aqduimaf taef-aer Miqyaer nae guiqlanq shar-euq aryamq khoer yabi jav lor-e. Ngar khawf ni วันเสาร์ keuvlar nar, yawqjawr navluf heugar maeqsawq lanr bae lar dav-awr nae, ngaq nymr lafkhoer heugar lawr, saqlaq jawr nymr gar lafkhoer jawrlar-awr nae tiq ghaq taef ciqcur sar ni cof ngae ni jawr-eu heu, yawr-aer mar-aer muiq-eu tiqjeq pyeufnya lor-e. Miqyaer nae aryamq ymq-euq, Miqyaer-euq garkawv sharnoeq, yawqha-euq garkawv sharnoeq, dzeurlar-euq garkawv sharnoeq, maeqhu paw-eu garkawv sharnoeq, khoer aryamq yawr-aer mar-aer muiq-eu aryamq tiqjeq pyeufnya. Aqjeq mirnae aernar, tiqpov nav ngar irkanr jawr nar zaq jir ni banq gha jawr-eu baqda mirnae, ghawqmya pov aryamq cof ngae ni aryamq yurdov khoer jir ni maqhaw-a lor-e. Nar teu baqdanae aqduimaf yawqghaq navluf ghaenya nar, aryamq cof ngae ni aryamq yurdov-awr yawqnan navluf Miqyaer nae dawqpae jawr-eu taf nar, aqduimaf-euq nuijan maqaer, aqduimaf ghovshaw noeqshaw-eu jeq maqaer, yawmuiq jeq tiqjeq pyeuf mae lor-e. Aqcawq nae cawtser-euq mirtsaq khoertav armyanr dov-eu deuq, mirtsaq khoertav armyanr dov-awr aqcawq aqyuif geuf-eu deuq aer ma. Ghawqmya ghaq yawqghaq navluf aqyawfmaf khoer yawqha-euq aryamq jav nga jeq aqyuif aqnyir deuq, ciqcur sarni jawr-eu, saqngawq bae nga laer saqma ter janr-eu, maqngeur nar guiqlanq shar-eu aryamq khoer ymq ymq-aer guiqlanq shar duidui mae. Sanqpaq Yeqsur khawf ni heupaw dzerdzaq-anr hawlef ngae aqduimaf dzawgeuf paq-aer yawr-aer ghae-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf heu tsanr taef maqngeur-eu, yawqjawr navluf aqyawf noeqshaq ngae maqaer, aqyawf laqkhaq caer ngae maqaer, aryamq jav ngae maqaer, maqjav ngae maqaer, aqyawf tiq ghaq taef ir ir-aer, aqyawf tiq ghaq taef cof ngae ni gawqjawq-awr davler-eu la? Maqngeur nar ciqcur sarni bawrtsanq-anr bae jawr ir-awr nae aqyawf guiqlanq shar ir-eu la laer ghawqmya gar boftaq mae lor-e. Teubaqdanae iqnan aqduimaf jir ni Miqyaer nae aryamq yuf-awr yurdov-awr nae, banq gha mu gha lafkhoer taef maqbi jav ni lawr, ciqcur sarni jawr ir taf nar, ngaq nae janr heu tsaq mir-a laq? Aqcawq nae janr heu tsaq nga laq? Miqyaer lafkhoer tsaq ni mr nya laf laer aqduimaf naqler-awr nae sharnoeq-eu taf nar, yawr-aer mar-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf-awr, aqduimaf daefzir lafkhoer maeqhu paw daef davlef ngae jir ni yawmuiq jeq tiqjeq pyeuf mae lor-e. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur lafkhoer nae dzawgeuf lar-awr nae, yawqjawr navluf Miqyaer nae dawqpae tsoftsaf taq-awr, yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Yawqjawr navluf Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq mir-a lawr. Nyiq kawv tiqkawv nar aqduimaf hawmawr lar-eu taf nar, garkawv heukawv lafkhoer nae ghaqkhaer deuq aqyawfmaf garkawv yatanq puq ngae aqjox ghae nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar nga lor-e. Aqyawfmaf lawq-anr bae dziq-awr nae lurbav ghanrcae irkeuv ngae tiqjawr lor-e. Iqmaqshaq largawv ghanrcae irkeuv ngae tiqjawr, aqyawfmaf aqgeujeq yatanq puq nga laer nar, jaqlaer bawlar-awr nae irluv dzaelar-awr, lawq aqyawfmaf dziqnmq gar bae ciqtanq lar-euq mae lor-e. Ciqtanq luf ngae tiqjawr aqjox ghae nga laer aer taf nar, khoer aryamq lafkhoer jir ni Sanqpaq Yeqsur uqshawq uqbya byalar lawr ghaq jir aqpoer doerlar keuvlar ngae, Sanqpaq Yeqsur largawv-anr bae cancan-aer oe-eu mae jeq nar. Oeluf ngae tiqjawr ghaqkhaer deuq ya hawmawr-eu taf nar, aqyawfmaf hawmawr nar tsawqguv ir-awr nae, or, shaqshir jeq nga, naef jeq nga laer aqyawfmaf jir ni guv duidui-eu mae jeq lor-e. Heugar bae hawlar ngae tiqjawr aqyawfmaf lawqdziq-ir nae ir ngae jaqlaer bawlar-euq, maqngeur nar irluv dzaelar-euq. Aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf tsarle largawv-anr jawr-eu taf nar, jaqlaer taqbaw lar, irluv taqdzae lar laer aqduimaf maqaer nya lor-e. Taqle largawv irhaw dawqpae jawr deuq siqnya paq. Ircuf teu tiqpov nav davlar, tiqpov nav awv-ir, tiqpov nav yaw-aer tanqkhav, tiqpov nav maqtanqkhav ni naqler taq nae jav, aqyawf aryamq baw mae lor-e. Ngeur dzaeq taqle largawv ghanrcae ir nar aqgeujeq pyeuflar laer maqaer nya. Nymq lawnmr-aq kawv uqtuf jav-euq heulof pyeuflar khoer nae nan jaqlaer bawlar nga laer cawtser-eu nya-eu nga siq. Khoer nae aryamq lafkhoer ngeur dzaeq, tov-aer nuijan lafkhoer nae tov-aer can taef nga lor-e. Aqyawfmaf can ngae tiqjawr-aq, lawqliq maqjawr-eu baqda mirnae, hurbir maqjav-eu baqda mirnae, lavlawq dziqdziq-aer tov can-eu maqngeur nar garma can taef nga. Teumirnae yawqjawr navluf lawqdziq-eu teu-aq aqyawfmaf gharduq nar ปกติ, yawqnan navluf aqyawfmaf daefjeq daefkawv pyeuf nga lor-e. Nar teumirnae jaqlaer bawlar maqaer, irluv dzaelar maqaer teu nar, aqyawfmaf yawqjawr navluf yatanq puq luf-eu jeq pyeuf mae. Iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer jir ni tiqkawv mae. Aqduimaf daefle-euq taf nar, yawmuiq-aer daefle-awr nae arsaq saq ngae keuvni yawmuiq-aer tiqjeq maqpuq maqmawr ni shir nya mawq-ir nya laer tiqghaq maqjawr-a lor-e. Nawr aqjeq keuvler taq-euq aqsur ghaq zaq khawf-a ngir. Daefle nae nae aqduimaf ngoer ngoer daefle. Daefle ngae ngae aqduimaf or maebir dovdov-aer daefle-euq lor-e. Teubaqda nae aermawf-eu khoer-aq, aqdui ha tiqzir yawdaef daef ngae-aq, garkawv ปัญหา ghawqmya jeq yatanq puq mae. Iqnan aqjox durler nga aernar, garma aqduimaf canluf-eu lof-aer durler mae lor-eq. Iqnan aqduimaf garma teu, or, heugar ardanq bae gar nae irkeuv nae keuvni dawqtawvluf yawmuiq taef laer 100% laer tiqghaq maeq-aer nya. Aqjeq mirnae aernar, garma garpaer, garghof garli, kuqkaq jav. Maqngeur nar uqyaer yaer nae ircuf danqpymq lar-eu jav. Garma danqtsaev-euq jav. Heugar aqduimaf yatanq puq mae. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf pavhaq-aer garma-euq garkawv teu puq le ngae, aqjox janr paq nga. Heukanr maqir nar nar aqgeu kanr ir-awr gar jawrjawr paq nga. Arbawr gar nar aqjox janr nae bafdzae-aer nae ir nya paq nga laer heulof-aer sharnoeq sharnoeq-aer maqir keuv khoerkeuvni laejae laejae-aer ya ir mae lor-eq. Heulof-aer durni, iqnan aqduimaf daefzir, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq maqaer, aqduimaf khoertav jirni garkawv maqjav-eu laer maqaer nya. Garkawv ghawqmya jeq keuvle nya mae. Jawrsar maqdov khawf pyeuflar nya mae. Garkawv irkanr lafkhoer ghawqmya jeq, caedzaq-eu jeq, maqtsaq ler nya-eu jeq, khawfni ghawqmya jeq keuvlar nya mae. Aerkhawf ni garkawv keuvlar nga laer-aq, aqduimaf aqjox janr nae garkawv hmq bibuq-ir nya paq nga laer, aqduimaf jirni yashar noeq nga lor-eq. Garkawv keuvlar nar, garkawv tanqpuq nar, maqpar ghae nya mir-a, maqpar geuf nya mir-a laer heujeq-anr maqya sharnoeq ni, garkawv yatanqpuq ngae aqjox janr nae candzeur nya paq nga, aqjox janr nae baeqler paq nga laer aqduimaf yashar sawr nga. Nar iqnan aqduimaf garkawv puq le mawr le ngae, aqduimaf baeqler nya-awr, aqduimaf candzeur nya-awr, aqduimaf ordzeur nya-euq taf nar, aqduimaf jirni tiqnan sar tiqnan ghanrlar nga lor-eq. Aqjox durler nga aernar, aryaer arbawr lof-aer durler mae lor-eq. Arbawr teu yawqjawr navluf aqyawf-anr bae ircuf saeqnaeq-eu taf nar, duqcir teu maqka naq-aer nya mir-a maqyif-a jeq. Aerkhawf ni, nawr ircuf tiqpov nav bidawr tiqpov nav maqbi dawr laer ghae taf nar, aqyawf khoer ircuf yawnaf naf laer, guiqdeuq jav nga laer pov-ir-eu, cirni khoer ka naf-ir-eu gharduq laejae-eu baqda mirnae, arbawr khoer bawr yif lar nya jeq lor-eq. Pavnaq-aer jav-eu baqda mirnae arbawr khoer bawr yif lar nya. Teumirnae jaqlaer bawlar khawf ni maqcoq-ir nae yif nya mae. Heulof dur baqda mirnae pavnaq-aer aqduimaf yatanqpuq ngae, garkawv yatanqpuq ngae, yawdoer nga laer tae maqbi hawmawf nya. Aerkhawf ni garkawv yatanqpuq ngae, aqgeu dov-aer aqgeu jeq dzawgeuf jeq dovlar nga laer heulof-aer bishar noeqmawf mir-a lor-eq. Hawr nae aqyawfmaf garkawv tanqpuq-awr nae heulof par gurgur jawr ngae tiqjawr, irluv dzaelar nae lawq-anr bae ciqtaeq lar ngae tiqjawr, aqyawfmaf par guvluf ngae aqgeu jeq par yamawr nga laer aer taf nar, Sanqpaq Yeqsur largawv-anr bae cancan-aer, ircuf-anr bae khoertav cancan par oe nga jeq lor-eq. Oe-eu baqda mirnae aqduimaf sharnoeq-awq sher, aqduimaf jir ni guv paq lor-eq. Uqcif khawf par cif, guv-awq teunav ni par guvlar guvlar jawrgar, garma cancan-aer tiq ghaq par canluf ngae, aqduimaf lawnmr-aq nuima khof gaka-ir paq nae heugar hawlef ngae tiqjawr, heu-aq yaqlanr deuq nae yatanq puq garkawv pyeufluf nga. Hawr nae smq kawv tiqkawv aqyawfmaf nuijan-anr bae hawlar ma lor-eq, aqjox ghae nuijan nga laer. Aqyawfmaf heulof guvluf ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae aqjox aernaeq nga aernar, taqguv, ngar ma laer aernaeq mae lor-eq. ทำใจให้ดีไว้เถอะ เราเอง อย่ากลัวเลย Taqguv, ngar ma, nawmaf taqkhanqlanr laer aernaeq mae lor-eq. Nuima yawmuiq lavsav taq-awq laer. Nar, Beqtuvluv aqjox aernaeq nga laer aertaq nar, Sanqpaq-awr laer, nawr marmarni nawr ngeur-eu taf nar beu, ngaq-anr bae nawr jawrgar bi canlef sher laer aernaeq mae. Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, oe-awq tawr laer aernaeq mae lor-eq. Heulof aernaeq ngae tiqjawr, Beqtuvluv jir ni lavlawq-awr nae irka-awr nae cancan ir-eu mae. Irluf ngae tiqjawr aqyawf jaqlaer bawgar, jaqlaer yawkhav-aer bawgar ya hawmawr-eu baqda mirnae, aqyawf jir ni gaqnaq irluf nga jeq nar. Gaqnaq irluf ngae tiqjawr aqyawf gur-eu mae, Sanqpaq-awr ngaq-anr bae kakhof naeqlaf laer, ngaq-anr cawba naeqlaf laer. Khoertaf nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqlaf cawqja-awr nae aqyawf-anr bae cawba naeq-eu mae. Aqjox aernaeq nga aernar, nawr ngaq-anr nuijan povpov lavlar aqjox ghae le, aqjeq mirghae te nuijan uicuiv taef aqjeq mirnae anr le laer aernaeq-eu mae lor-eq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur ardanq bae dawq aqjox aer nga laer nar, taqguv laer aernaeq-eu ma, ngar ma laer. Ngar ma laer aermawf khoer-aq, aqjeq aermawf nga aqyuif aqnyir deuq. Maeqhu paw Jarlif heudeuq garkawv kov maqpyeuf lar khoer, zaqlanr deuq jir ni yamawr maeq lor-eq. Sanqpaq Yeqsur khavjeq-eu jeq mr-eu, Sanqpaq Yeqsur nar-eu tsawrhaq-anr bae bi taqler-euq, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq ngaq her ghaq-anr bae kaqmur ngaqsiq ngaqsaq nyiq mawr nae bidzaq daef-eu garkawv aqyawfmaf jir ni yamawr taq-euq mae. Ngar ma, ngar khoerghaq ma, ngar khavjeq-eu jeq janrnya-eu khoerghaq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf mae lor-eq. Nawmaf taqguv laer, ngar baqdanae ngar ircuf bae cannya-eu khawfni, larghov lafkhoer cannya-eu khawfni, heu-aq ngar khavjeq-eu jeq janrnya, ngar Miqyaer-euq zaqmar baqdanae heudeuq-aq ngar mrnya sharnya-eu jeq pyeuf ma. Nawmaf taqguv laer aermawf-eu jeq pyeuf mae lor-eq. Iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer jir ni taqguv lor-eq. Ghawqmya jeq ya tanqpuq ngae, aqduimaf Miqyaer lafkhoer zifdan ni yawdaef daef. Maqtae sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 28 lafkhoer gar jir aqjox boftaq nga. Nawq-euq mawrdo-anr bae saef nya tsawrhaq-anr bae taqguv dzer. Aqjeq mirnae nar, aqyawf nawq-euq saflar keuvni maqsaef nya laer. Aerkhawf ni Miqyaer-anr bae guv-awq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-aq aqduimaf-euq saflar siqbur lanma-anr keuvni bi ir nya-eu ghaq pyeuf mae laer aer-eu baqdanae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf taqguv nar gawr-eu jeq-anr khawf ni aqduimaf yazanr taef-a, maqyanr ni maqya daef-a lor-eq. Yawyanr yanr-aer aqlaf juif juif-aer maqir paq-aer gar maqir ni yadaef mae. Aerkhawf ni nuima lafkhoer taqsuq saq, ardzaer taqkhanq lar dzeur taqguv. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf saflar-anr bae tiqghaq maqlavcawv lar nya. Aqduimaf saflar-anr bae tiqghaq maqlavsaef lar nya. Teumirnae iqnan aqduimaf daef lawr khawf meuq, shir lawr khawf meuq, aqjox ghae lawr khawf ni meuq, aqduimaf maqguv ni nuisar of lafkhoer yawdaef daef-awq. Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 27 lafkhoer aqjox par boftaq nga aernar, ngar nawmaf-anr bae nuisar of-eu jeq bifnaeq-eu ma. Ngaq nae nuisar of-eu jeq bifnaeq heu-aq, mirtsaq khoertav-euq nuisar of bifnaeq-eu jeq lof maqdur ler-a. Teumirnae nawr nuima taqkhanq lanr, nawr taqguv laer aer-eu mae. Teumirnae aqduimaf, Miqyaer aqduimaf-anr nuisar of-eu jeq bifnaeq-eu baqda mirnae taqguv. Miqyaer nae nuisar of-eu jeq bifnaeq heu-aq, lafkhoer paw nuima lafkhoer anr-eu jeq pyeuf-a, lafnyir paw maqngeur-a. Aerkhawf ni mirtsaq khoertav nae bifnaeq-eu nuisar of-eu jeq aqgeu jeq-a, laqcaer jeq aqgeu jeq-a. Nawr lafnyir paw yawmuiq nar, nawr yawmuiq coeq yawmuiq ya dm nar, lo yawmuiq ya ngawq, ymr yawmuiq ya jawr, nawq-eu gaq-eu tsawrhaq jawr nar, nawr laqkhaq caer-eu taef. Aerkhawf ni tiqnan heujeq maqjav ni pyeuf-ir nar, laqkhaq maqcaer dov nya lor-e. Aerkhawf ni Miqyaer nae bifnaeq-euq nuisar of-eu jeq khoerlof maqdur-aq, aqduimaf nuima lafkhoer nae nuisar of-eu jeq za-awr, nawr-eu daefzir lafkhoer aqgeu jeq keuvle-eu khawf ni, nawr yawqjawr navluf laqkhaq caer dov nya-awr, nuisar of-eu jeq anr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer aqduimaf-anr nuisar of-eu jeq bifnaeq taq-euq baqdanae, aqduimaf taqguv, aqduimaf taqkhanq lanr, Miqyaer-anr guv-awq. Miqyaer janrnya mae, Miqyaer cawba nya mae, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Beqtuvluv aqyawf largawv laftav cancan le ngae tiqjawr, aqyawf jaqlaer baw gar yatanq puq ngae, aqjox ghae lar nga aer taf nar, gaqnaq-ir-eu, gaqnuif ir-eu mae jeq, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Teumirnae, ghawqmya pov garkawv pyeuflar, pavnaq-a pyeuflar nar, tsawrhaq teughaq aqjox ghae nga laer siqlar nga lor-e. Garkawv maqpyeuflar-a maqsiqlar, lafnyir paw haw ngae. Aerkhawf ni garkawv pyeuflar taf nar, aqyawf nuijan aqjox ghae nga, aqyawf daefzir aqjox ghae nga, aqyawf nuinoeq aqjox ghae nga, garkawv tanqpuq ngae aqyawf pavnaq-a aqjox kaer nga laer khoergar nae siqlar mae. Aqjox dur-ir nga laer aer taf nar, Maqtae sanqbof lafkhoer boftaq, nymr tsov nyiq ghaq lof durler mae. Tiq ghaq nga laer karshuif khoertav tsovtaq, tiq ghaq nga laer haqlo khoertav tsovtaq. Tsovtaq ngae lafnyir paw ngae-aq nyiq nymr lof yawmuiq-aer dur mae lor-e. Aerkhawf ni uqyaer yaerle-awr jaqlaer bawlar-awr ircuf danqpymq lar ngae tiqjawr-aq, dawrlawr yoerle ngae tiqjawr-aq, karshuif khoertav tsovtaq nymr-aq buqdzaq jir-awr pyav-ir shar-ir jir-eu mae jeq. Aerkhawf ni haqlo khoertav tsovtaq-euq nymr nga laer-aq zifdan ni jav-awr, aqyawf-aq maqcoq-ir-a maqpyav-ir-a laer heulof-aer aer-eu mae. Ardanqbae ngae aqyawf jir ni nuijan anr-eu lafkhoer cancan ir nga lor-e. Aerkhawf ni jaqlaer baw gar aqyawf ya hawmawr ngae tiqjawr, aqyawf guv-eu nuima anrlar ngae, aqyawf gaqnuif ir-eu mae lor-e. Aqyawf gaqnuif ir baqdanae aqjox janr nga laer aer taf nar, aqyawf gur-eu mae lor-e. Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer ngaq-anr bae kakhof naeqlaf laer gur-eu mae. Heugar hawlef ngae tiqjawr, aqyawf nae kaer pavnaq-anr-euq teu-aq, yawmuiq nga siq lor-e. Aqyawf gaqnuif-anr nae maqgur ni maqga puf saef baqda mirnae, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngaq-anr cawba naeqlaf laer gur-eu teu-aq, aqyawf maqgar nga siq laer hawma nga lor-e. Aqjeq mirnae ghawqmya pov aqduimaf jir ni yawqha-anr yawqha maqcawba nya ngae, aqduimaf maqcawba nyani duile keuvle ngae tiqjawr, aqduimaf jir ni Sanqpaq-or, Miqyaer-or, ngaq-anr bae cawba naeqlaf laer aer-eu nuima khoer, heulof ghae-eu nuinoeq khoer, heulof-aer yaghoe-eu yashar-eu mae lor-e. Ngaq-anr bae cawba naeqlaf, ngaq-anr yawqha yawqha maqcawba nya nya, ngaq-anr nuijan yawcuiv nya laer aerluf ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae cawba naeq-awr aqyawf-anr bae gheudov mae lor-e. Nar nawr ngaq-anr bae aqjeq baqdanae sawq-anr saq-aer le, nuijan maqjan coer nya, aqjeq baqdanae nuijan uicuiv taef anr le laer heulof-aer aernaeq mae lor-e. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur nae cantae luf-eu jir ni tiqhaeq khawvlar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq daefjeq daefkawv, Sanqpaq Yeqsur nae mr-eu shar-eu jeq jir ni aqyawfmaf ya hawmawr-eu mae. Aerkhawf ni, aqyawfmaf daefzir lafkhoer aqdirmar mar garkawv keuvle ngae tiqjawr, aqyawfmaf jir ni guv-eu baqdanae, maqjan coer-eu baqdanae, nuijan baq-eu baqdanae gaqnuif ir-eu mae lor-e. Teu baqdanae Sanqpaq Yeqsur khawf aqduimaf-anr narhaq luf mae, aqduimaf ghaq baq luf ngae, ghaq byaev byaev luf ngae, nawq nuijan gar ir laq? Aqjeq baqdanae ngaq-anr bae maqjan coer nya laer aerluf mae lor-e. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf daefzir lafkhoer aqgeu jeq keuvle maqkaq, aqduimaf Miqyaer-anr bae ghoe-eu taqngae, aqduimaf Miqyaer-anr bae maqya ghawq-ir-a lor-e. Miqyaer lafkhoer jawrluf zifdan ni jawr-eu Miqyaer-aq, aqdirmar mar aqduimaf-anr bae cawba nya Miqyaer, aqduimaf-anr gaq-eu Miqyaer, aqduimaf-anr kakhof naeq nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer-anr bae ghoe-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer naeq mawf mir-a. Aqyawfmaf heu ghawqmya jeq ya hawmawr ngae tiqjawr lor-eq, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv lawq-awr davler-eu taf nar, jaqlaer laerma baw-eu khoerjir ni naqler jir-eu mae jeq lor-eq. Nar teu baqdanae lawq khoertav jiqluf-eu zaqlanr deuq maqaer yawqghaq navluf, Sanqpaq Yeqsur jawrgar oe-awr Sanqpaq Yeqsur uqduq gar tanqle-eu mae. Nawr-aq aqdir mar mar ni Miqyaer-euq zaqmar nga laer par aer le-euq mae lor-eq. Khaqjeq ghae jeq ya hawmawr-eu baqda mirnae. Aerkhawf ni, hawlef ngae tiqjawr tiqpov nar, par aryamq par dzer nar par ngaer gar dm ma lor-eq. Aqduimaf khawf ni ngeur mae. Tiqpov nar sarkir kamq ler mae lor-eq. Miqyaer ngaq-anr heulof cawba, heulof cawba, shir-eu jeq-anr keuvle khawf maqbi keuvle ni khoerjeq-eu jeq cawba, aqduimaf sarkir kamq ler mae. Aerkhawf ni aryamq dzeur-ir nar aqduimaf ngaer-a lor-eq. Ngaer nae or Miqyaer beu maqjawr-eu jeq nya-e, Miqyaer beu ngaq-anr maqcawba-eu jeq nya-e laer ghaq baq baq lar-eu jeq ni deuq. Teubaqda nae, iqnan aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw taqngaer, Miqyaer nae aqduimaf-anr cawba-eu jeq-anr guihaw taqngaer, Miqyaer nae aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-eu jeq-anr taqngaer, tser-eu lafkhoer haw-awr guiqlanq shar-awr aqduimaf daefzir Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq gar sharnoeq-awr, aqduimaf yawqnan navluf Miqyaer-euq dawqpae jawr-eu, Miqyaer-euq nuima siqnya paq-aer, Miqyaer-euq nuinoeq siqnya paq-aer, Miqyaer nuikhanr shir-eu nuinoeq shaq nuikhanr shir-aq geujeq nga laer aqduimaf siqnya-awr nae yawdaef daefnya paq-aer, aqduimaf Miqyaer-euq lafkhoer dawqpae jawr-awq. Iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer dawqpae jawr nar, ngar jan nawr shaqzanq jeq keuvle khawf ni, ngeur dzaeq shir tawr taeq le khawf ni, Miqyaer lafkhoer zifdan ni daef-awr, Miqyaer lafkhoer nuisar of-eu jeq za Kalizaq pyeuf taef laer ngar jan ma lor-eq. Teumirnae taqguv laer aqyuif aqnyir deuq Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-eq. Yawqha navluf Miqyaer bosav lawr guiqlanq ma lor-eq. Nymr Jarlif heu narhaq ghaq-awr nae yawmuiq mir-a laer, guiqlanq za mir-a laer noeq nar khawf ni lor-eq, lafov paw tiqpov lafma lor-eq, toqcav tiqpov toeqnaeq-awr nar, aqyuif aqnyir deuq nawq-eu cawqdeuq jawrgar bae jir ni caenaeq-awr nae bi narhaq naeq nya taef lor-eq. Guiqlanq ma lawr, yawqha navluf narhaq naeqlaf-eu, arsaq saq-aer ngae keuvni narhaq naeqlaf-eu guiqlanq ma. Yawqha navluf Miqyaer bosav lawr guiqlanq ma.